Гьанже гьал къаси рахун какал раялъул, цинги хасилги бугелъул, гьабун бажарулел гӀадинаб гӀибадатги бугелъул, хасго хасалил заманалъ гьаб цохӀого цо къокълъуларо бихьиназда. Гьаб жо суннатаб буго руччабазеги. Цо нухалъ авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, жиндир яс ФатӀиматилги, ФатӀиматил рос ГӀали асхӀабасулги, радияллагьу гӀангьума, цинги рокъовеги ун, рукъалъул кӀалтӀаги чӀун, нуцӀидаги кӀутӀун абулеб буго гъозда къаси кватӀараб сардилъ: «ألا تصليان, нуж как базе рахъинарищила», – абун кӀияздаго. Цо хал гьабе гьаб хӀадисалъулъ лъикӀ. Инсуца ясалда, инсуца дурцасда, чиясха дурцасда, нилъер заманалъ букӀунареб жоха гьеб. ГьечӀеб жолеб абуни битӀун букӀина. Аварагас сардилъ инзеги ун, нуцӀидаги кӀутӀун абулеб буго, как базе рахъинарищила абун. ХӀадисалъе шархӀ гьабун, ТӀабарияс хъвалеб буго: аварагасда лъалеб букӀун гуреб анани, гьаб сардилъ вахъун бараб какалъ гьагъазе щвезе бугеб даража, киналго гӀадамазе кьижизелъун, цинги черхалъе рахӀат гьабизелъун, хӀухь бахъизелъун кьураб сардилъ аварагас рахӀат хвезабизе букӀинчӀила ясалъулги, гьединго ГӀали асхӀабасулги. Гьагъаб хиралъи гъозие щвезе къваригӀун аварагас тӀаде рахъинарулин кӀиялго как базе къаси мехалъ.